cang cang. Pathian nih thluachuahnak kan pe ko seh. Martha le Mary nih nak hmun ah Jesuh a rak phanh. Jesuh nih tingah cu Jesuh Jesuh nih Martha cu Jesuh nih cun Pathian sualnak na hmu lai tiah kan rak duh lo maw tiah a ti. Zumhnak, zumhnak, zumhnak. Zumhnak lawng zeizong vialte chung hi thil khuaruahhar thil tuah khawh tu Jesuh nih Mary le mah an ngeihchiatnak, an mah Judah mi an ngeihchiatnak vialte kha a pathumnak ah Mary le Martha kan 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 cawn hna nih a pathumnak cu cu zan hi zei kan ti la thuk te hi usa pe hau si ti kan a pathumnak cu zei si ti cu Martha usa pe ding tam an ko na ti Jesuh Bethany khua ah timi thawng an vun theih le cangka a zeihmanh nih Mary le Martha cu an rak kho. Jesuh hmun hmun khan an thi. Martha le a hmasa i a thli le bak ah Jesuh cu a va tong. Martha i Mary kha a cang a thli le a chim kha. Zeizong te si cu an i khan mi mi an leng. Sihmanhsehlaw Mah Mary Jesuh kan Bawipa kan sia kha maka zung ko um cu. Cu thawng a theih a cangka nih Mary zong a ṭhu ti lo, Bawipa Jesuh kan pa nih an khan vuk tiah a kal. Hika hmun ah kan hmuh khawhmi cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih kha zeizong vialte nakin duhsam tein kan si. Top priority an si. Siseh ko le bang hna cu priority timi a herh. Zumhnak hin na nunnak kan nunnak Bawipa nih a sunparnak a langh khawh nakhnga ding caah Jesuh hi a kan khamhtu kan Pathian, nunnak khua kan petu kan Pathian, thluachuah kan petu kan Pathian hi first priority a kan chiah peng. Tahchunhnak ka chim lai. Pumhnak kan tuah. Pumhnak ah kal kal i Pathian thangṭhat khawh a si. Khatalei ah buainak he na nuam i a khun zong pe ko. A zei kha dah? What is your priority? Zei kha dah priority usa me ka chiah lai? Chim me si ko. I i atu hi zarhnih kum lai i Bawipa nih lam te kan chiah ahcun regulatory ṭhan ding a si dah? Se se herhnak te chiah. Asia Khrihfabu nih kan um chungah zarhni ah voikhat, thlakhat ah voihnih pumpak thlacamnak kan tuah i a nuam tuk hringhran. A nuam tuk hringhran. Ral khomi cu nan ra kho, cun ral kho lomi zong nan um. Tukum kum thum thong si ko lo me kan lung i thlakhat ah voikhat si ko i zarhkhat voikhat kan tuah lai kan ti. Kan la i yes yes kan ti. Sihmanhsehlaw Singapore situation chin i a har pah i zarhkhat voikhat zarhkhat voikhat kan tuah ko nain kan pe kho lo. Zeiti zong ah thlakhat voikhat te kir ṭhan si kan ti i zarhti ah voikhat kan tuah. Hi hika hmun ah i kan duhmi hna cu SF Khrihfabu ah zarhte zarhpi ni kan rak i pumh cu Khrihfa kan si caah kan i pumh hrimhrim le zarhpi ni kan i pumh lo cu Khrihfa kan sinak kha Khrihfa sinak kha a har tuk cang. Buddhist pawl hmanh nih Pathian pawl cu an kal peng ko cu. Sihmanhsehlaw biatak te kan nunnak thazaang kan i laknak hi khoika dah si cu cell group ah hin thazaang kan i lak cu. Cell group, small group, cheukhat kan far le kan zong cu kan u le nau hna cheukhat cu lungmah nan chuak kho lo. Chuak kho lo ti cu zei ti awk. Sihmanhsehlaw Singapore geography kan zoh tikah cheukhat nih a can can cu bung le kan i pumh can um. A can can ah cun khi lei cu cu te kan loi Tampines cu kan um ti lo. Hika hmun ah zei kan ti lai? MacPherson hrawng. Cun khi lei ah zei kan ti lai? Hawkang. Choa Chu Kang. Hi kan i pumh i zei kan ti lai? Hi bung le mi nih hi lei rak ra ding cu a har ngai. Sihmanhsehlaw tha kan pe nan um cu bung le le pumh can ah khin aa nai ding cu pumh khawh i zuam hna usih. Zan zan pumh nih hin pumpi pakhat le pakhat i hawikomhnak kan fehter hlei ah Kan lungchung nih kan i chimmi kha kan cam piak tikah Bawipa nih tampi thluachuah a kan pek. Khrihfabu zong thluachuah a kan pek. Cucaah cun zei kan ti lai zarh zarhte zan thlakhat ah voi hnih a si caah mah zarhte zan ah hin tha le lawng rian a ṭuan zan le siseh i din khawhmi a chimi kan si ahcun thlacam pumhnak hi panh khawh i zuam hna usih timi kan sawm. Cucu priority kha si lo. Usa kha si. Tahchunhnak ka van chim a si. Kan nunnak ah hin Satan zong nih an dikmi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian lei ah kan i pe lai kan ti ko ah hin Satan zong nih a khuizia kha a phan ko. Cucaah cun Satan cu a zer tu mu. Satan cu a a zer mi cu deceiver a kan hlen tu si. Hla ka sa lai ka vun ti ah hin hi zeitin maw a ka tukforh cu. Pathian a ka vun pek deuh cang lai. Zarhpi ni paoh paoh ah pumhnak ka kal cang lai kan ti ahcun Satan zong nih a rianṭuan ve cu. Pakhat can tampi cu kan theih lo. Theih lo i Pathian le usa hmui pek lo i breakthrough Pathian le 1 2 3 ka hmuh hlan i Bawipa nih thluachuah ka pek cang lai ka ti bak ah khan usa pek i thluachuah ka pek lai ka ti bak ah khan kan nih mah talei ka kan ra ti lo. Khi talei ka kan ra. Kan kal tiang Pathian thluachuah kan co kho. Pathian thluachuah he kan i muai. Mi cheukhat cu pastor thlacam bia kan duh ngai, Pathian rianṭuantu hna thlacam bia kan duh ngai. Macun Pathian thluachuah hmuh zong kan duh ngai. Sihmanhsehlaw kan nunnak ah Bawipa nawl ding hi usa bia kan chiah. Kanmah ko deng nih Pathian hi number tiah kan chiah zungzal. Pathian nih a upi pe tlan cang ahcun top priority pe. Priority priority pe. Kan kan cang ti zong kan cang chih. Bawipa nangmah hi pakhatnak ah pakhatnak ah pakhatnak ah pakhatnak kan chiah khawh biak zungzal kan cang. Kan nunnak hi nangmah ka cawn piak ko timi kan kan thlacamnak zong kan ṭhial. Mary le Martha cu Jesuh timi min an hun theih le cangka tein an ummi hna zong kha an ana kho ti lo. Mah vialte ah Jesuh kha Jesuh ton ding kha biapi. An ummi vialte lunghmuhzia an theih ko. Lunghmuhzia a ṭhutpi ding kha an theih ko. Sihmanhsehlaw an ṭhutpi lo. Anmah ah Jesuh kha biapi. Zanlei caan challenge tuah kan duh hna. Jesuh maw na nunnak ah can tampi a biapi deuh a si lo cun na hawi na kom. Can tampi ahcun Bawipa mithmai kawl mi nakin kan hawi le usa kan pek. Pathian nih thluachuah kan pek cang lai tiah thluachuah le pek a kan timh ah thluachuah kan hmu kho lo. Zeruang si cun priority kha kan da cang a si. Kan nunnak ah hin Kaa ngaihchih zong tampi a rak um ve ko sihmanhsehlaw Bawipa lei ah kaa lawmhnak zong tampi a um ve. Kali ah kai lio i kali ah tangriat na tangkua ka rak kai i kali cu nan theih cio ko. Kali cu nan theih cio ko. Sianginn kai ah hin tam tuk phul tam tuk. Tangriat tangkua si ko nain suan ding dih cang. Khualei ram mi ka si i vang ka sang i hoi khi kom ka duh tuk hna. Sinain ka kom ka hoi ti cu a biapi lawng te an si. Hi kan kal ah hin kan vah ah hin kan kal ai kan ti atu ka ka keng hna ka keng hrawng hna khi kan ṭhu a dang lei hna khi kan ṭhu. Ka ni ko le hna cu la cu an hma ko an hma i din ko. Bawipa nih ka dawt i ka ngakchia kan Bawipa nih ka dawt i ka identity kaa theih. Bawipa ka kalnak paoh ah you are my first priority. Nangmah cu ka priority na si. Usa pek na si. Ka hawi le hna nih an duhmi aa lai maw ka tuah lai si lo cun Bawipa nangmah na kan aa Bawipa nih chimnak a ka pek zungzal. Zeidah ka chim lai? Hawi le hna hi kan ṭhu. Cucu nih te ko tuah kan ti. Hrai cu khat ding lak cun vun te an ṭhut. Kan i lo ka zoh ko. Kan i lo ka zoh. Voi khat, voi nih, voi thum. Mah ti cu mi dawhnak ahcun anmah ka ko lo ahcun hoi ka ngei hoi lo. A si cang lo. A ruah taktak cu bantuk kha. Ka kong kha hi. Mah ca cu an kal cun kal le ko an din ko. Cu la phak tikah ca si lo ahcun chawh ko kan din. Tanghra kan vun kai. Ka hawi le vialte mah lio in tang riat tang kua ka rai ko me ka hawi le na pakhat na tang. An bo ah tanghra kan vun bang ka zoh hna ya. Can kan cu Malaysia kan phan i Malaysia kan hmun ah tikah nupi an nei fa fanu fapa an neih tiang zu lawng in an i phiat kho. Kan chimmi si lo. Kan chimmi mah lio kha anmah aa in zu rak ding ve ding law. Nihin caan ah Samuel Tinhrian le Siarin an auhmi hi pulpit cungah um lo in kho men. Yutama bawa cang. Sihmanhsehlaw i chim dingmi chimnak Adam le Eve zong kha Bawipa nih chim a rak pek. Usa zeidah na pek lai timi cu Pathian cu um ti lo kanmah chimnak sung kan rak. Sihmanhsehlaw priority ah khan minung ngaihchiatter in Bawipa ngaihchiatter kha an duh lo caah Bawipa kha an i thim. Mary le Martha zong an nunnak zeidah kan hmuh. Bawipa kha an hmasa bik ah first priority an rak chiah. Aa nak ding zong tampi um ko. Thil ṭha lo nak ding zong tampi rak um ko hmanhsehlaw Jesuh kha first priority an rak chiah. Jesuh kha an panh. A thi hlei zoh lo i Jesuh focus an tuah zungzal. An tuah thil ruangah Jesuh nih thil a tuah khawh timi kha tan te ah lung an daih lo i Jesuh an daih. A pathumnak ah pawngkam ah zei bantuk a chimmi a si zongah mah vialte cu in Jesuh kha first priority pathum ah usa pe an chim zungzal. Cu tikah ni chung a thi cangmi Lazarus kha thihnak in Jesuh nih a thawhter ṭhan. Kan Pathian nih kan si. Na nunnak ah zei bantuk caah dah, zei bantuk breakthrough caah dah na sin thla na cam? Rian caah kan rian caah maw si lo cun kan fanu fapa le hna caah maw si lo cun kan unau hna caah maw si lo cun kan boss le hna caah maw si lo zei bantuk caah dah thla kan cam? Chan tampi cu Bawipa kha si pe kan kan pe kho. Kan kan rianṭuannak Bawipa kha si ti hna seh tiah kan duh. Bawipa nih kan cawlcanghnak kan hmai ṭha hna seh tiah kan duh. Pathian sin lei cun ready a si. Sihmanhsehlaw can tampi ah kanmah lei nih ready kan si ko hna tikah Bawipa sin kan rak ko. Zanlei ah Mary le Martha nih i cawn ko sih. A thi cangmi Lily cu a thi cangmi Lazarus thawhter a si ko cu. Mary le Martha nih Jesuh cungah an neihmi an put ruangah a si. Na nunnak ah ka sung ding cang, mah hi cu si kho ti lai lo na ti ti kha Mary le Martha nih Jesuh nih kan nunnak ah Bawipa kha usa pe kan chiah zungzal, usa pe kan chiah zungzal, usa pe kan chiah zungzal a si ahcun Bawipa nih na nunnak ah sunparnak langhter lai. Kan nunnak ah sunparnak langhter lai kha Zeitiah kan hrawmpi kan si kan chim khawhmi dihlak ca Bawipa nih thang in kan cawn kan ko seh. Amah nih an rak kan kawl an siak he mah kawl te kawl a rak ra i kum kum chim ka chim lo na tu cu chim kho tuk cang he LCF suat tampi nga i SP Bible siang kainak zong he hlan lio kan kan chim tawn i Laimi a li lo mi zong an te si nak Pathian nih sual pek ha Singapore sung a thla lo ding, LCF a thla lo sung a thla lo ding, mipi bik zong sung a thla lo ding chak te. Ai lei zong Singapore kan tlawng le kan tlawng than rih lo te fa tampi na ngei lai kha. Ya ma chim ka duh. LCF tlang tlang si bantukin pakhat i i bawm cio zong RC kan ti bantukin LCF kan i dawhnak pakhat cu pakhat khat program kan ngeih tikah tha i pek cio kha si. I a ra lai ding ziar timi hi ziar le buainak ah zong chuak kho ning cun rak chuak cio law ti kan sawm kai hna. Cu lawng si loin thaizing mino bawlung chuihnak zong ah hin thazaang pe ṭhan cio hna sih. A dang fellowship he kan i dannak cu kanmah program kan ngeihmi ah hin mino program a si zongah nubu nih tha an chuah, upa nih tha an chuah. Mah cacan thaizing zong nubu nih sabuti kan chuak lo ti san in kai hlan lo in na ti te cio chuak khawh in mino tha pe cio hna sih ka sawm kan hna. Atu caan kan kal cang lai i timhtuah lio ah hla number 328 kha kan sak te lai. Keimah kam Bawipa nih kan Amah rian kan ṭuan lai. Amah biaknak an kan Amah kha bochan Lai.